Keklem kedam abang ke kala angthun lo, non keklem bom angthun ke damvekpo. Jutang jubat aputhak kiri ketarli nangji anta tiri li tarli ponthusi, ako kangsir ponthu, kepangcho ponthu, kepachan ponthu. Labang ke laso angthun si dambompo. Research, development, expansion, preservation, lake dak KCS pen akemang si dolo. So aputhak itum non mula rong aje aphi executive dopo, laso executive alongsi itum kan kave lahai kan program and planning aputhak ke chingvai krimpo, hadak si itum program chok outpo. Hadak si dak ningkan esek bisi klem ma. Kelun kekan, folk dance, folk instrumental aputhak le punon, folk song aputhak punon, modern song. Ya, sitame ladak asonsi workshop pado pon non oi kini itum aphan kethan pon, itum ponji ma lahai itum program lake ponvekpo, asai leng ponvekpo. Lapen anpar abang ta Karbi Anglong pen angtan kedo Karbi atum akesung keboi. Hadak akesung mane pilo, hadak ta ajutang kangbo atum dolo, alam kangbo atum dolo. Pindeng sumpot kave a-Karbi dopiklo angtan, Malidor pen chenglok, lapu Morigaon Karbi pen chenglok, Arunachal. Ai along along non ta dambomlo, ta laso angthun amei atum non ta klem namthupo. Chethan chimum amei abang kedo dambompo. Along tin sitame. Pini kai ateng pen kangvang ason pen klembom vangbom pen nangli kopine prekjak kematha do ma Karbi jutang aphan jongjung pen klem ponji? Prekjak ke avelo. Tame itum kepacheton pon nangji aputhak do la. Itum Karbi ajutang ajubat along atomo tomi hai. A-writer do ke dolo sitame nane pen East West ba lapu pen laso thak atomo. Kurkimo ke anke ibat nai mati. Tonte, bihang kurkimo along tonte pine do la. Anang la. Thot, di tadi, chethan chimum angbong pen chepakeng pi angdeng ihak klem pon nangji dolang pu mathalo. Lain lalo. Ningkan ko-an a-terms aphan lo lapen ke nangli ko-an vote pensi ne kehailo? Terms abang ningkan thom, mate hala chari aron alo ateng lo. Lapen kehai pu abang neli ke mathathe, matha ingdung te laga arpu kechipi tema isi democratic laso process pensi. Arpu nangchipi. Amen itum banghini angbong si laso chepatelo. 56 kadokave members. Laso angbong pen neliphan 49 nangpilo. Neli opponent abang, opponent pupelo, mane neli jirpo lo. Neliphan senior lo. Pa throksi. Kipit Taralangso atum Karbi Jutang Asong Asai hem along non kevangji pindeng aningkan 2025 pen mo 2030 ningkan kethom apharman labangso Karbi Jutang Asong, Karbi Cultural Society labangso asong kepachari ponji aphan pu nelitum pini kachingvai ateng pen neliphan kongchun abang arpu ne pekponlo, lapen Humsing Bey aphan meiphu arpu pekponlo. Lasi lalo neli jongjung abang ke lalo ning arongpiklo. Athema neli sitame labangso jutang aphan kachinghon, lapen labangso itum akhei, itum ajutang kaike sitame pirthe rute rengvel nangji pu labangso keklem kedam along abang ke neli takri takri bonta bon. Kedamtang itum man kethe Sir Chandra Sing Kro lapen Sir Bidya Sing Rongpi, alangtum akeja along, alangtum a-leadership along neli charlidun longlo, lapen alangtum apingkhat pinlar ateng pen neli klemdun longlo, lapen neli kachini an ateng pen neli keklem ponji aphan, lapen alangtum abidi suri pen, lapen itum kadokave bang 56 non kedamtang ingdeng kep labangso chongmei pilong kangvai pon, labangso asong along kachari ponji keklem rapet, khei aphan kachinghon atum pen itum kevangji ningkan thom aphan itum keklem ponji aphan itum kachingvai pon pedopo. Lasi lalo itum kedamtang ko-an ma keklem pon, keklem ponpe la kadokave solangdo arat chinilo. Lapen ahoklo isi abang ke pini KCS lapen lammet amei aphan ke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong abang arat atum ning kachethe do. Lasi labangso kachethe asong aphan karjapi neli kongchun abang aisa pen abang neli sitame isi arpu thetan. Lasi halaso along abang ke neli kadokave aphan social media atum an aphan lapen kethek kere atum aphan, nim ke-ot atum aphan, jutang ke-ot atum aphan, kadokave sitame neli ahin pen kachiningri abang ke nelitum keklem kedam along nangtum bidi suri nangpidun non, kehingno adim kechokche adim nangpakengdun non, lapen labangso along nelitum kecharli along pensi labangso arpu kedeng pensi nelitum labangso akam keklem ponji ba chingvai sar pen nelitum klem ponpo. Labangso abang neli kachesik do pusi nangtum do tame pachinilo. Karbi Jutang Asong Biri Amei kachari ponji aphan aron ateng pen chongmei pi ahutsi ingkangvai pon do. kadokave abangphu aphan ke lapen la kangvai tang abangphu bangphi atumsi meiphu lapen kongchung abang aphan ke ingvai ponji. Halaso ateng si pini dak Karbi Jutang Asong ahemtun along aron ateng pen, chari aron alo ateng pen mei ingponlo. Lasi ingsamjin pen meiphu abang ke akai Humsing Bey si man ponlo. Kilik aron ateng si damlo. Si komatsi ko-an abhut si kelong mamani nangtum kelo nangji kelo abang ke. Seta kilik kachepate pensi Humsing Bey abang hai ponsi meiphu abang man ponlo. Lason thakthak si kongchun abang abang ke election jok ponlo. Kilik abang jok ponlo, alangli abang, alangli along chepatedun abang ave. Uncontest pensi hailo. Lasi neli ning kachethe abang lahelo, neli ajalingpi keklem along neli along kaike manang cherapdun nangkejangdunle. Alanglitum aphan kachiki pensi neli klembom, neli along nangcherapdunbom. Si neli ketheklong abang alanglitum si apun kachak dolo. Si kevangjilang arni alanglitum Karbi Jutang Asong Tiri Amei kachari aron alo ateng pen alangtum kikhan ponpo, lapen anpar sitame neli kikhi khan pon kepachun pon, kepapleng pon ne, ana abang ke alanglitum papleng ponpo pen pechun ponpo pusi ning thelo, lapen anpar sitame alanglitum nangkikhi ponji akimi akomiti atum khei kereng verji aphan, jutang kereng verji aphan alanglitum mesen mesen isi abidi suri en ponpo pusi neli ning the, lapen neli tame un-an abang ke alanglitum along cherap chitudun bom. Kedamtang chomai pi ingdeng ko-an miyong sa? Ingdeng kep. Ingdeng kep. Oh, lasi non ladak pini election along ke pharman abangphu lo. Pharman abangphu anjo. La bang ko-an atum si dak election joklo? Bang kep ra throk. Oh, bang phokep ra throk. Neli ta pu jonglelo pini ke. Tangte bangphu bangphi akimi mate member akimi bang ko-an ponlo? Bang ingkoi ra pho bak do. Bang ingkoi ra pho akimi bang thomkep ra isi ke bang lo. Bang lo. Tangte la non la pini bang meiphu lo lapen ke kongchun abang atum aphan mentu lo arpu. Pacheklem pon senai, senai. Senai kepeji abang ke mo tarik 19. Niphai 19 Thangthang ladak Rong Aje kejut aningje. Laso alangtum seme pipo. Pen hala mo niphai 20 pen nodal atum kikhan pon ke. Ningkan ko-an apharman ini? Ningkan kethom. Oh. Sir, nang komantu ningkan pen kechengsi ladak arpu ke-endun lapen ajak ding-o si nang laso akam arpu klemlo, jutang aphan klemlo. Lasi laso komantu ningkan pensi nang laso arpu kethe ke-endun kecheng? Neliphan Karbi Jutang Asong along 1996. 96 aningkan neliphan co-opted si nangvan. Co-opted nangvanlo. Chiklo jon throk aphi. Ante 1997 abang ke neliphan kongchun abang arpu nangpipe. Si 97 pen 2007 an ke neli kongchun abang arpu si khiponlo. Pen 2007 pen pini arni an neli meiphu arpu neli khiponlo. Ka meiphu arpu ningkan 18. Lapen kongchun abang arpu ningkan kep. Pangrumpet neli dak Taralangso along Karbi Jutang Asong pen kachari pon ke neli ningkan 28. Laso aphrang sir nang kodak si kedo laso ahut? Laso aphrang neli Karbi Jutang Asong havar amei Phuloni Bokolia Jun ameiphu. Hadak ta neli ningkan throk. Ako laso aphrang abang ke neli kechepatedun ningkan throk ko bak do. Si pangrumpet nang ke Karbi Jutang Asong along neli kethekdam along ningkan phlikep bak neli dak dolo. Lasi la-an akai ajon along kene nanghin pen kopi pisi jutang aphan keklem pu kechetheklong? Isi abang lahenlo, kechengsi abang ke penang pen ningkan phokep aphrang jongsi langdam pulo tangte Karbi akhei along pindeng sumpot pen chenglok porom puthi kecharli aning kehang abang ave. Seta Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso nangsengdet pen, nangdet pen, Karbi Jutang Asong nangsengdet pen abang ke ove kimi atum jasemet pet Karbi akhei jutang kepereng pen nangkeklem nangkedam. Halabangso along si neli cherapdun long. Si neli arpu nangdenglo pu pen abang ke neli isi ining kehang ateng pen Karbi konat ma kedo humri si Karbi akhei jutang, Karbi akhei pindeng sumpot, Karbi akhei porom puthi labangso angtong keponji aphan si kamatha do. Laso kamatha ateng pen Karbi Anglong puchot kali, konat ma Karbi akhei kedo-an ke humri pachetang si havar amei sengdam pen along tin tame khei jutang jubat porom puthi pindeng sumpot abang ke nangkechan. Pati nangchejar muchot ason si neli nangchedam long. Lapen anpar sitame nangtum theklonglo kadokave dak Taralangso Karbi People Hall. Pini abang ke Monit atum koson nangthek non ne sen jongjong neli ning kethekdam long abangke isi ning chingsamjin. Ladak isi Karbi jutang ahemtun pi chot kali. Ladak abangke isi kejui lapen kelang adim anta menang manlo. Pirthe adang amonit atum ta nanghumri si kelang aning abang tame phurle pin an nang dolo. Si laso along ladak kemesen lapen klar-et pen labangso kepachun pon along ke ili choro pon nangkokji. Non kekhi bom Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang lapen alangli kadokave Team Karbi Anglong atum nangcherapdun. Lasi isi alam labangso aphrang 1974 aningkan pensi nangkaparjap apot halabangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM akehai Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Dhorom Sing Teron, Chandrakanta Terang, Robinson Kro atum, alanglitum si ladak abangke nangvanlo. Alanglitum si ladak abangke Karbi jutang ahemtun pi man nangji pusi kekim kerang nangpangchenglo. Si alanglitum aphan ta choro nangkokji. Si alanglitum akamatha ateng pensi pini an abangke Karbi akhei aphan isi akhi adat ason ili panong pon longlo. Labangke lahelo neli ning kachingsamnei. Lapen neli kethekdam long akechok pule pupe sita isi kethetan ili kapamo tekang asonsi neli chimatha nang. Karbi Anglong district pen angtan havar amei ko-an lo kele tang lapen kele Karbi dam Anglong pen angtan a district ke pinang ke dolo, a district tin ada ro. Kono ma Karbi kedo. Karbi ke beda itu pon beda lah. Si non bisara dam dam lonang. Dak Nagaon, Hojai, lapen ke so la Budumra, Morigaon, Greater Guwahati, pen Biswanath, pen Arunachal, Meghalaya, ha Cachar. La-an tame sengdam long-etlo. Pen aningkanvang Karbi Riso Nimso Rong Aje along dam tum chepatedun. Pen non kedamtang achongmoi pi along ta vanglo. Sir, kene angbong along KCS atum asap akachethak do. Laso laso akachethak atomo lapen nangli ako kapacherap thu. Laso alam abang asap nangli pen than ponji. Lahenlo labangke apor alam abang lerok. Ahur alam abang lerok. Asai jokji. Karbi Jutang Asong lapuson nangchekak alam abangke patumi. Athe lake isi phurkimo asonsi nangmanji. Si ajale punon rat chari alam pen. Dak KCS lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan ta nangpanulo. Lasi chekak ingtungte sita chekak nangkok. Lake 2000 aningkan kan. Chekak ingtungte si chekak nangkok. Chethak jokji ta chethak nangkok. Sita theklonglo. Labangso Karbi Jutang Asong hini kethom nangdokok. Lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje nangpason chomkrai ajok pen ke-ongdung a-Karbi arat atum aning kangsamse, aning ke-oi, aning kanglit dolo. Lapen neliphan tame penang an atum bidi sore nangthan dolo. Penang an atum ke aning nangthi dolo. Lasi neli ta mathalo, ya Karbi akhei pulo tangte, rat chari amo pen ke pangrum un-e. Rat chari asong ya pangrum un-e. Si Karbi do-an chingrum nangji pute jutang aklam lapen lammet aklam pen. Lasi neli jasemet pet, neli kadokave non halabangso ahut isi ke Soi Rongpi kejapon a-KCS pusi nang-irlo. Pen dak Taralangso abang ke Chandra Sing Kro a-KCS pusi nang-irlo. Pule punon, pule punon, Soi Rongpi pen nelitum tame chingvailo. Bang kadokave Karbi arat atum aning kehang ateng pen neli pepleng pi nangji. Chingrum lonang. Pu pensi nelitum chingrumlo. Laso aphi jutang chingthur pen nangchon klutlo. Si son atak sa ko jutang chingthur atum pen nelitum ko chingvai thulo. Laso ahut abang ke khei Doctor Tuliram Ronghang lapen Surjya Rongphar atum cherap nangpi. Labang ke komantu ningkan yo? Labang ke 2013, 14 pen lo. Lasi nelitum ke kechingki dam un-e adim an abang ke Tuliram Ronghang chingkilo. Laso ahut ke alangli CEM do mirak raklo. Pen CEM Tuliram Ronghang le dam un-e an adim ke Surjya Rongphar tame alangli chingki dam chethan damlo. La-an aphi si isivet 2015 pen abang ke isivet vang unlo. Laso nangvangdet pen abang ke pini Karbi arat atum kemang ason, ke kepleng ason si damlo. Si non abang lahenlo, pini Karbi Jutang Asong iklaivetlo. Pini Karbi Riso Nimso Rong Aje aklam ilongvetlo. Labangso apor ahut kejapon kachari ponji non akimi, meiphu chunbang bachenglo kadokave alangli ajirpo jirpi atum aphan kachingri ke lahenlo. Ya nelitum keklem tekang kepichun pon un-e an, pichun pon nangpo. Lapen nelitum keklem kang thekthe, lapen kamatha matha damtong thekthe an ahormu abang ke alanglitum chingvai chingsai pensi akimi abidi sore kechepachoi ponji abang si neli kachingri. Sir, isi alam neli abang ke aphrang ta, aphrang ta kangdo neli rat chari along neli. Neli non si election kethurji aphan si constituency kechuri dun. Ticket aphan si bang along char dun dun. Labang neli ning hanghe. Neli bang thi tik an bang ke neli la jutang aklam lapen ke Lammet Lamjong aklam alongsi neli kai ke chepadampo pusi neli bang ke ning chibithip. Lahelo. Itum Karbi Jutang Asong non kevangji, la ningkan 2025 lapen ke 2028 apharman, pini an itum maiphu lapen ke kongchunbang arpu ingvailo, ingvailo mane la non aso along bangphu atum si chingvailo. Nangtum chinta helo, netum la chu 29 pen 31 angbong. So itum chongmai pi along dusi. Panel pen bang 31, lapen ke ason kilik along pen bang 25 nangdunsi latum angbong. Pini an ke 36, ason mo sa atum chingvailo. Sa president abang ke Humsing Bey aphansi atum chingvailo, lapen ke kongchunbang abang ke atum Sunil Tupati ingvailo. Ilitum dak phai pen silam bapulo. Itum dak Karbi Jutang Asong along abang ke itum dhorom chiur-e, itum rat asong te chiur-e, hamphang asong pine chiur-e. Lapen majok seta pen dak itum do nangji. Dak itum Karbi Jutang abang ke. So thaksi pini abang ke seta ke dam. Lasi itum maiphu abang ke lake itum aron bala lapen ke hala kongchunbang abang ke, labang ke Christian lo. Itum sonsi ki, kari seta si dota dolo. Lasi non jitu kevangji laso abang matha ateng ke, alangtum itum keklem un-e ason ta chini dolang. Kape pulote itum pina akam ningkan 80 angbong non neli than pajut anu det hai. Si nangji pulote itum hala pine kongchunbang kiki kekhan laso alam kejai do. Laso alun neli pidunji. Ladak ningkan 80 angbong pima doma. La non thengpi pen danglok, la non tangkelang pusita pine tiram pen danglok. Bang 3000 kangni dor chit laso do tiram pen danglok. Penang adim itum keklem dolo. Lasi laso alun pidunpo. Lasi lapen apara ta hum ke ansi pachingthu do tahai lang mene. Lapen jasem pe ke itum abang ke itum Karbi ajutang, Karbi ajubat, Karbi alam aki. Laso pachan aphan mati dak bang. Lasi kelele di mana teman pula hem. Kimi tarli pon bom ning, tu bisi itum kekan abarim kedolang ma, lapen ke lun abarim kedolang ma, lata tarli pon bom mana. Chota dak itum abang klanglo. Pine Tisso kekan pute sa kimi aphan barim do ta ho, lapen ke Sangli kekan pute ta ho, si non kevangji ahut abang ke lata, non ning un-e, itu abang ke lo, itu abang ke, lata pon ha pusi than hai, si ason thak, ri tarli bomsi abang ta ko pachethang pon bompo, klem bom bom nangpo, asonsi itum chethan dun lahai di. Si ason abang si itum klem pon ta munpo, lapen itum abang ke sepet tu abang ke peten ma itum klem patang lo dak cheng cheng lahai. Patang mana salah hai hemu itum klem pon nangji pu chethan lahai. Si nening the pa itum ke non kan ke ya thagana seta kongchunbang lo. Non lake do atum anta ne along seta chelangno atum lahai jo. Ne thek anta atum than kanglo. Apa kethek atum than lang beti di, kasi atum ta kethek ason hai sal lo ke. Lasi alangtum abang non kevangji abang ta ansi pangtang ponpo, ansi dhorom chiure pin, ansi la pine kachari asong chiure pin pen klem pon pame pu pusi thelo. Alangtum sa chechak lo. So teng dam bompo si itum keklem nang do do pi lahai. Si, so teng paklem pon ma itum ta una cherap bompo. Masi apa selong pun cherap bompo. Anta la non akimi arpu kepitang atum aphan ke nanghin pen kopisi latum aphan kipuji. Advice ko tong itu. Advice pen la mo pen pulo ke. Netum de ne non kongchunbang barim man melang to mo 19 te ban ko he. Si pulo netum keklem pun e so nangtum lahai ta patang pon nangpo. Mo pen pulo mati di. Lahai patang pon nangpo. Jasemet pe itum pen pulo rat chari asong atum si uri no lapen ke dhorom atum si uri no lapen ke Karbi lo. Kachot ta kali Karbi Anglong angtan pen kedo Karbi non kedam longle longthom kedo dolang. Itum Nagaland ta dam longle lang, Meghalaya Lakhimpur dam longle lang. Ason tha Arunachal along damlo seta hadak itum asong seng longlang, kabar meseng longlang. Si lahai do patang nangji. Itum ke Karbi konama kedo laso Karbi atum aphan itum Karbi do kachipu thek. Sote itum kachong. Si non ta Morigaon ma ke amethang alam ta avelo ko, amethang sining sumpot ta avelo ko, amethang jutang jubar avepinlo. Aku ta ampada kevirpo. Lahai itum ta non ningkan thompi itum chepa-ok ponsi di itum ta non ke kachali po itum so. Kanang chali dunlo cheta itum ada seke pidamlo. Son hai biyo. Itum lahai keklem hachili pulo si. Itum lason tha ansi pangdang pon abo Karbi ta Karbi. Itum rapin no. Hol itum na. Meghalaya ta dak pine ko lang so non itum kedam rapin pilo. Nungpo dungra chot kai lang, ribo chot kai lang. Ha, lapu ta dopik lang. Hapu ta itum chingkilong le he. Atum ada itum Karbi khei lo, Karbi akhei chongmai pi pu, Karbi National Convention lo mati do. Laso ta itum mang dun do. Laso lahai itum ta chingki damsi, hatum kesung keboi ta itum ta kesol pamboi nangpo, hatum ada varsi itum, ako itum ason thot itum ajutang jubat itum alam aki itum pining sumpot nangpachingthang aphan itum bor-i nangpo. Sinhok itum ta Karbi ta Karbi, so Karbi ta Karbi ta Karbi.